بأسراره وبعلومه في الدارين آمين. الباب utawi bab al-khamis asyara kang kaping 15 iku fi dzikri khurujir ruhi ing dalem nyebut metune ruh minal badani saking badan. Bab yang ke-15 yaitu menerangkan tentang keluarnya roh dari badan. Wa fil khabari lan disebut ing dalam sisi hadis idza waqa'a nalikane tumiba sapa al abdu kawula fin naza'i ing dalam nazak sakaratul maut khuhisa mongko dikunci apa lisanuhu lisane abd wa dakhala lan malbu alaihi ing atase abad sapa arba'atun wong papat minal malaikati saking malaikat. Bayaqulu mongko ngucap sapa al awalu malaikat sing pertama ngucap assalamu alaikum ana utawi ingsun iku muwakkalun dipasrahi birizkika kelawan rezeki sira. Tolartu golek sapa ingsun fil ardi ing dalem bumi syarqan ing dalem arah etan wa qurban lan arah kulon. Tapi fama wajatu mongko ora nemu sapa ingsun min rizkika saking rizkine sira lukmatan ing sak suapan. Dakholat wis teko apa as-saatu mongsone mati. Diceritakan, disebutkan dalam sebuah hadis ketika seseorang dalam keadaan sakaratul maut maka lisannya terkunci. Di saat itu ada 4 malaikat mendatangi dia. Malaikat yang pertama berkata kepada dia mengucapkan salam, assalamualaikum. Saya adalah malaikat yang dipasrai mencari rezeki untuk engkau. Saya telah mencari muter-muter di bumi ini mulai ufuk timur sampai ufuk barat, tapi tak satu pun, tak sesuap pun aku temukan dari rezeki engkau. Mungkin saatnya sekarang telah datang tiba waktu kematian untuk engkau. Tuma dakhala tuma yadkhulu limalbu sapa asani malaikat sing nomor loro. Fayaqulu mongko ngucap sapa malaikat assalamualaikum wa ana utawi ingsun iku muwakkalun malaikat kang dipasrai bisyarabika kelawan minuman sira minal ma'i saking banyu wa ghairihi lan liyane ma' wa talabtu lan golek sapa ingsun fil ardi ing dalem bumi syarqan ing dalem jagat etan wa korban lan kulon. Tetapi fama wajatu mongko ora nemu sapa ingsun laka kanggo sira syarbatan ing sak minuman minal ma'i saking banyu qarubat wis cedhek apa as-saatu kematian. Lalu tibalah masuklah malaikat yang kedua mengucapkan salam, assalamualaikum. Saya adalah malaikat yang dipasrai untukmu mencarikan minuman untukmu. Saya telah mencarikan minuman untukmu mulai arah timur sampai arah barat, tetapi tidak aku temukan satu tegukan pun dari air untukmu. Mungkin telah
datang tibanya kematian untukmu. Tumayan kulu nuli melbu sapa asalisu malaikat kang nomor 3. Waya kulu mongko ngucap sapa malaikat sing nomor 3 iku. Assalamualaikum. Ana utawi ingsun iku muwakkalun malaikat kang dipasrahi. Bi anfasika lawan pira-pira nafas sira. Tolak itu golek sapa ingsun fil ardi ing dalem bumi syarqon ing dalem arah etan wa ghurban lan arah kulon. Tetapi fama wajadtu mongko ora nemu sapa ingsun nafsan ing nafas wahidan kang siji min anfasika saking pira-pira nafas sira. Lalu malaikat yang ketiga datang mengucapkan salam. Assalamualaikum, saya adalah malaikat yang dipasrahi mencarikan nafas untukmu. Telah aku carikan nafas untukmu mulai arah timur sampai arah ke barat, tapi tak kutemukan satu nafas pun untukmu. Tumayan hulu nuli melbu sapa ar-rabi'u malaikat kang nomor 4. Bayakulu mongko ngucap sapa malaikat sing yang nempat itu. Ngucap assalamualaikum wa ana utawi ingsun iku muwakkalun dipasrahi bi ajalika kelawan ajal sira. Tolab itu golek sapa ingsun fil ardi ing dalem bumi syarqan ing dalem arah etan wa ghurban lan arah kulon. Tetapi fama wajatu mongko ora nemu sapa ingsun laka kanggo sira saatan ing sesaat. Malaikat yang keempat masuk mengucapkan salam. Assalamualaikum, saya adalah malaikat yang dipasrahi mencarikan ajal untukmu. Telah aku carikan mulai arah timur sampai arah barat, namun tak kutemukan meskipun hanya sesaat. Tumayan ulun uli melbu alaihi ing atase abad sapa al-kiramu al-katibun malaikat kiramul katibin, malaikat sing mulya-mulya. Melbu an yamini anil yamini saking arah tengen, wa anis shimali lan saking arah kiwa. Bayaqulu mongko ngucap sapa man malaikat fil yamini ing dalem arah tengen ngucap assalamu alayka ana muwakkalun, ana utawi ingsun iku muwakkalun malaikat kang dipasrahi bihasanatika kelawan pira-pira kebagusan sira. Fayukhraju mongko ditokne apa sahifatun sahifah lembaran baydoha kang putih. Fayu aridu mongko mentokne sapa malaikat ha ing sahifah alaihi ing atase aku. Fayaqulu mongko ngucap sapa malaikat unggur ila a'malika, unggur ningali sapa sira ila a'malika maring pira-pira amal sira. Fa inda dzalika mongko idal nalikane mengkono-mengkono ningali yafrahu bunga sapa angger wayang syatu lan agi-agi sapa angger sewenang terginas. Dan di saat manusia itu sakaratul maut lalu tibalah masuklah setelah malaikat 4 tadi masuklah malaikat lagi yaitu malaikat kiramul katibin. 2 malaikat masuk, yang mana satunya berada di samping kanan dan yang satunya berada di samping kiri. Lalu malaikat yang ada di samping kanan berkata assalamualaikum, saya adalah malaikat yang ditugaskan untuk mencatat kebaikan-kebaikanmu. Lalu malaikat itu mengeluarkan buku yang putih, yang mana buku itu adalah catatan-catatan amal kebaikannya seseorang itu. Lalu buku itu diperlihatkan kepada seseorang.
yang sakaratul maut. Malaikat berkata, undur ila a'malika, lihatlah ini amal-amalmu. Di saat seseorang itu melihat amalnya, maka bahagialah dia, langsung seneng gembira. Wa yaqulu lan ngucap sapa malaikat fisimali ing dalem arah kiri, ngucap assalamu alayka ana muwakkalun ala sayyiati, ing atase pira-pira kejelekan. Bayu roju mongko ngetokne sapa malaikat sahifatan ing buku, sahifah saudaa kang ireng. Bayu roju mongko mentokne sapa malaikat ha ing sahifah alaihi ing atase Abd. Fayaqulu mongko ngucap sapa malaikat undur, ningali sapa sira ilaiha maring sahifah. Fa inda dzalika mongko nalikane mengkono-mengkono ningali yasilu mili apa araquhu kringete Abd. Tumma yang luru nuli ningali sapa Abd yaminan ing arah kanan wasimalan lan arah kiwa, khaufan krana wedi min qiraati sahifati saking maca sahifah lembaran itu. Akhire payak madu mongko nyingkre sapa al malaku malaikat. Fayulqi mongko nibokne sapa malaikat ha ing sahifah alal wisa dadi ing atase bantal. Tsumma yang sarifu nuli mingu sapa al malaku malaikat. Lalu setelah malaikat yang di arah kanan mengucapkan salam dan berkata kepada seseorang itu, maka gantian malaikat yang berada di arah kiri mengucapkan salam kepada seseorang yang sedang sakaratul maut. Dia mengucapkan assalamu alayka, saya adalah malaikat yang ditugaskan untuk mencatat kejelekan-kejelekanmu. Lalu malaikat itu mengeluarkan lembaran yang berwarna hitam, lalu diperlihatkanlah lembaran itu kepada seseorang. Lalu malaikat berkata, lihat ini amal-amal kejelekan. Di saat seseorang itu melihat amalnya, maka langsung mengalirlah keringat-keringatnya. Lalu dia melihat ke kanan dan ke kiri karena ketakutan melihat buku catatan-catatan amalnya. Lalu malaikat langsung pergi dan catatan-catatan amalnya dibuang di samping bantalnya itu. Langsung minggu itu berpaling malaikat itu. Tunggu ngesur. Bayat kulu mengkoman sapa malakul mauti malaikat maut wa an yaminihi lan saking arah tengene malaikat maut malaikatur rahmati utai malaikat rahmat wa an yasarihi lan saking arah kirine malaikat maut malaikatul azabi utawi malaikat azab. Lalu masuklah malaikat maut menemui seseorang hamba yang sedang sakaratul maut itu, yang dimana di samping kanannya malaikat maut ada malaikat rahmat dan di samping kirinya malaikat maut ada malaikat adab. Faminhum mongko iku setengah saking nas man utawi wong iku yujidabu ditarik apa aruh-uruh janban kelawan tarikat, ditarik temenanan. Wa min jumlah iku setengah saking wong nas man utawi wong yang ziu kang dicabut keras, yang ziu kang dicabut keras
sapa man nas'an kelawan ras tenanan dicabut tenanan. Wa minhum lan iku setangkang saking nas man utawi wong yung syatu kang dilulusne naston kelawan lulus temenanan. Ada kalanya manusia dicabut, ditarik ruhnya dengan sekuat-kuatnya, dan juga ada ditarik dengan sekeras-kerasnya, dan juga ada ditarik dengan cara lembut. Faida balaban nalikoni teko oporruh al-hulquma ing tenggorokan. Ya'khuduna lab sapa malakul mauti malaikat maut ruhahu ing ruhi abad. Di saat ruh nyampe di tenggorokan maka malaikat maut mengambil ruhnya seseorang. Fa in kana mongko lamun ana sapa abad ana iku min ahli sa'adati saking ahli keberuntungan. Nada mongko undang-undang sapa malaikatur rahmati malaikat rahmat. Wa in kana lamun ana sapa abad ana iku min ahli syaqawati saking ahli celaka. Nada mongko undang-undang sapa malaikatul azabi malaikat azab. Fayakhudhu mongko cabut sapa al malaikatu malaikat arruha ing ruh. Wa ta'ruju mongko munggah sapa malaikat biha kelawan ruh ila hadratir rabbil alamin maring ngersani pangeran kang maring ngersani pangerane alam kabeh. Di saat ruh nyampe ke tenggorokan, malaikat ingin mencabut ruhnya. Jika orang tersebut termasuk orang yang beruntung, maka berkatalah malaikat rahmat, memanggil-manggillah malaikat rahmat. Tetapi jika orang tersebut adalah orang yang celaka, ya maka malaikat azab yang memanggil orang tersebut. Lalu dicabutlah ruh oleh malaikat, lalu ruhnya dibawa naik ke hadratulillah, yaitu dibawa naik ke hadapan Allah. Ingkana lamun ana sapa abad ana iku min ahli sa'adati saking ahli keberuntungan, dia adalah orang yang selamat. Fayaqulu menggodawuh sinten Allah Gusti Allah, irji'u balikno sapa sira ing ruh ila badaniha maring badanir ruh hatta tangdura sehingga ningali sapa ruh ma ing perkara yakunu kang ana apa ma min jasadihi saking jasadir ruh. Jika orang tersebut adalah orang yang beruntung, orang yang selamat, maka Allah berkata kepada malaikat, kembalikan ruh itu ke jasadnya, sehingga dia bisa melihat apa yang terjadi di jasadnya ruh itu. Tumatah itu nuli tumurun sapa al malaikatu malaikat ma'ahum sertane iku malaikat ma'ahum sertane malaikat arruhu utawi roh. Fayamuuna mongko padha nyeleh sapa malaikat ha ing roh fi wasatid dari ing dalem tengah-tengahe omah. Fayanduru mongko ningali apa roh man ing wong yahzanu kang susah sapa man min yahzanu kang susah sapa man alaihi ing atase mayit utawa ngatasi roh. Wa man lan wong la yahzanu kang ora susah sapa man alaihi ing atase mayit. Lalu mereka turun menaruh ruhnya itu di tengah-tengahnya pintu, sehingga roh itu bisa tahu siapa orang yang menangis karena wafatnya dia, siapa orang yang tidak menangis atau tidak susah atas wafatnya dia. Jadi roh itu tahu, dikembalikan lagi, dikembalikan agar roh tahu bagaimana keadaan rumahnya setelah ditinggal oleh dia. Wa huwa utawi ruh ikulah yutiku ora kuat apa ruh al kalama ing ngomong
Tsumma tusayya'u nuli digiring apa al janazah jenazah ila qabrihi maring kuburane mayit. Tetapi roh itu hanya mampu melihat, dia tidak mampu untuk berbicara. Dia tahu, lalu jasadnya digiring, dibawa pergi ke kuburan. Faya'muru mongko perintah sinten Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala. Ayyauda ing yento balekne sapa Allah ar-ruha ing ruh ila jasadihi maring jasade ruh. Lalu Allah perintahkan malaikat agar ruhnya dikembalikan ke dalam jasadnya. Berarti hidup meneh. Kama kaya perkara kana kang ana apa ma fid dunya ing dalem dunya. Jadi orang yang sudah meninggal ketika sudah berada di dalam kuburan, ruhnya dikembalikan lagi, hidup lagi seperti mana engkau hidupnya di dunia dulu. Waqtalafat lan beda-beda. Sapa ar-rawayatu pira-pira rawi fihi ing dalem ruh, tetapi dalam hal ini terjadi perselisihan. Perselisihannya apa? Yaitu qala dawu sapa ba'dhum sebagiane riwayat yuj'alu didadekne apa ar-ruh fi jasadi dalam jasade kama kaya perkara kana kang ana apa ma kama kaya perkara kana kang ana apa ma tumaya jlisunuli lungguh sapa mayit wa yus'alu lan ditekoki sapa mayit. Ada yang mengatakan ketika orang meninggal, ketika sudah berada di dalam kuburan, ini rohnya dikembalikan lagi ke jasadnya sehingga hidup lagi. Lalu mayit didudukkan, baru malaikat mungkar nakir datang. Berarti hidup. Ketika ditanya, kita itu dalam keadaan hidup di dalam kuburan. Ini riwayat yang pertama. Wa qala lan ngucap sapa ba'dhum sebagiannya riwayat tadi. Ya kuno ana apa as-su'alu pitakon iku liruhi kedue roh. Duna jasadihi duduk jasade roh. Pendapat yang lain yang ditanyai oleh malaikat mungkar nakir itu hanya rohnya, tidak dengan jasad. Berarti yang ditanyai marabbuka itu di dalam kuburan, jasadnya tidak ditanyain, tetapi roh yang ditekok. Kalau riwayat yang pertama, roh dan jasadnya yang ditanyain, jadi dihidupkan kembali di dalam kuburan. Pendapat yang kedua tidak dihidupkan kembali, yang ditanyain oleh malaikat mungkar nakir hanya rohnya saja, tidak dengan jasadnya. Wa qala lan ngucap sapa ba'dhum sebagian riwayat itu yadkhulu malbu apa roh apa ar-ruh fi jasadihi ing dalam jasade mayit ila sadrihi tumeka dodore mayit. Terus pendapat yang lain, rohnya itu dimasukkan lagi cuma sebatas dadanya saja, enggak seluruh badan. Ketika ada orang meninggal sudah dikubur, orang-orang semua pulang, ruhnya dikembalikan, namun hanya sebatas sampai dada saja, tidak utuh. Wa qala lan dawu sapa al-akharuna riwayatkan beliau yakunu ana apa ruh ana iku baina jasadihi ing dalem antarane jasade mayit wa kafnihi lan kafane mayit. Dan pendapat yang lain mengatakan rohnya itu ada di antara jasad sama kain kafane. Jadi di dalam kain kafan, di luar jasad. Yes, kayak kamu di luar jasad, di dalam baju. Itu riwayat yang lain, berbeda-beda tentang ditanyainnya malaikat mungkar nakir ini di saat di dalam kubur. Wa fi kulli dzalika qad ja'at al-athar as-sahih wallahu a'lam.
والمسلمين أجمعين رب اسمع وتوجد منا بحساب منا بمصطفى رسول بكل سوري صلاة وسلام ربي عليه وآله وصحبه والحمد لله